Отын маңнага көнү гарболдохтах төрөт сокона улары тыйлары килләригә колашта хаңга кыттары торамман. Мен бәям Аллахпын бүтүннүтүн огону үрәтиге оны итиге анавы учутал баларам мыхытынан ордук чугастык үрәхчаңа киер улар иглары бәбәт чугастыгыланабын. Оно таханан бәям физик баларам мыхытынан. Наука вона научна технология сайди тигар голдаства титтен ойа бил күререр. Күрен беге ордук тигасер гаралар сакалар вона ичапыт кораттан итага вак информацияны сонуну номаха биле кара вона үлә камнаска толары кыттыга алар вахтара диян эренебен.